Chumurigaria tugosuka bosio bune nchira yamo yokogendera gukinia ringanira nyasaye nabo kugendera gukinia bokoreri ase chikanisa nigo bono abarandia gwetania 50 banyara koba abakobekero egutwa mega yokonyora amaigerio ase eskuru ose college ya Breakthrough International Bible Study nabo igo ayo akorekana ase kanisa ya Holy Deliverance Church ime ya Mogonga abarandi habatendere to kubwatoka amaigerio ayo nigo no basokina gusaba abarandi bari banyara koba bagosoa so bokoreri kurendeti baranyora konyora amaigerio iga ase chiskuru banyara ko baba kweri kyase college yo unenchira yemo yo gokinia obokoreri bwabo gochi ase ababwatana ase chikanisa cyabo lero twarenga somo cyo Mogonga ase twa abantu abange ba graduate after basomera mangana yo bonyasaye gusa mangana ye Bibilia twanyora abantu ba graduate ne certificate twabwata abantu ba graduate ne diploma twabwata abantu ba graduate ne degree twamubakire nyasaye siri bagato iririgia gutwara Bible gutwara ukumanya gwe Bible na kwegere buku ntoba barandi bose bakurandia oko batwasome buku lakini abantu begeire na gutierigwa asa mangana yo bonyasaye era niko twabate graduation yega second ya Holy Deliverance Church Mogonga kyogosokia aba pastor bali babere bakwegera obo pastor amone college itekoro kwa Breakthrough International Bible University college yeni yerengia mono na mono njebuna omwalimu w'abanafunzi abayiga na bere nko baorokereria emeremo etano asinga kiyega oyo mintuna nasometie emeremo yende amono yo mitura abalimu batano na bono abanafunzi atwa betogosokire tukolia lero no mogoko monene abange babo by the way kweniko bakoro kwa pastor kolende tibacheta ase class basome bagakora 8 karokende bagakora form 4 nyasa akabarangere kala abarangere bagasoga asirioka mbachete asogo training igo tusaito mumanye isko galinga engasio borandia netageto ogo train okwenda pake university osome na onye koroyo mo wa pasta bali isko galia orangeirie lakini turasoma injo Breakthrough International Bible University erega Mogonga tobatoka kufundisha gondo chenga bono monjire ngukobale kusi na kusidere chikobana abantu baliri bono twaikira sabarandi abakoiregirate by okoenda gisukuru naende bono ekere bakoenda sukuru ntomanyanga bono turuko twara abantu baje kujaga gukora ibintu bitali bira against ne lichiko bono amanyire nga bono litkolia lero abantu mbara abange banyorire ogwanjirwa konene kugukurandia bono gusi bete ko batenga abanandia basoire korosugwa